Kɛji maŋtsɛ yɛ Kowe lɛ, Laafi yɛ Kowe blohuŋ lɛ mli enii tsɔɔ. Yɛ wɔkusum mli lɛ, nɔ ni afeɔ lɛ duŋ mli lɛ, bɛ gbekɛ, esaaa ni gbekɛ na, esaaa ni yoo na. Shi kɛ okwɛ lɛ, nɛkɛ gbɔbɔ nɛɛ ni abaafee lɛ, anusai yɛ jɛmɛ, oblantai yɛ jɛmɛ, hiimeji yɛ jɛmɛ, yei yɛ jɛmɛ, hii yɛ jɛmɛ. No lɛ atsiii mɔ ko naa ni abaakɛɛ yoo nɛɛ etsɛ ekɛba, yoo nuu nɛɛ etsɛ ekɛba, dabi. No lɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛ ni ekwɛɔ. Eji nikasemɔ, eji history ni ka shi kɛha bo tɔɔ, bɔ ni akɛɛ akɛ shi kɛ oleee history lɛ, oleee he ni ojɛ ni oba. Hewɔ ehe hiaa waa akɛ gbekɛbii, maŋbii, Kristofoi, mɔ fɛɛ mɔ kwraa kajie emli ni eyakwɛ, koni ole okuu mli su. Hewɔ ehe hiaa waa akɛ maŋbii akwɛ. Ŋmɛnɛ wɔ akutsei kpawo lɛ, wɔfee lɛ kpaanyɔ for now. Wɔ akutsei kpaanyɔ kɛ emlitsɛmɛi yɛ, amɛ amɛyɛ gbɛ ni amɛyakwɛɔ, ni ji maŋtsɛmɛi, akutsei atsɛmɛi, ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ akɛ maŋtsɛmɛi. Akutsei bibii amɛtsɛmɛi, kɛ okɛba blɔfo mli abaakɛɛ divisional chiefs, amɛyɛ gbɛ ni amɛyakwɛɔ. Amɛ amɛyɛ gbɛ ni amɛyaa jɛmɛ, shi amɛbɛ jɔɔ ni ajɔɔ mli. Yeah. Shi amɛyɛ gbɛ ni amɛyaa jɛmɛ ni amɛyakwɛɔ. Ajɔɔ Alomi Ataa, gbɛkpamɔ ko ni ka wɔyɛ ni wɔkpaa ji, Ju ni baa nɛɛ, kɛ ala gbɛ mli, enu otsi Ju ni baa, wɔyɛ nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ Kpafio. Kpafio lɛ, lɛ hu nakai nɔŋŋ, mɛi ni yaa La gbɛ mli lɛ ni mitsɛ nɛɛ, kusumtsɛmɛi nɛɛ fɛɛ ni tsu nakai, nɛkɛ kusum ni atsɛɔ lɛ akɛ Alomi jɔɔmɔ. Amɛ nɔŋŋ, abaayakpe yɛ Blamɔ naa. Blamɔ naa, ni ji Lɛmɔtɔ Obli jɛmɛ Blamɔ naa. Abaayakpe yɛ jɛmɛ, majiatsɛmɛi fɛɛ baayakpe yɛ jɛmɛ. Ni bɔ ni ayafee yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni pɛ ni abaajɛ mli pɛ ji, nɔ ni amɛ fɛɛ amɛkɛ amɛnine kpe yɛ mli ni amɛkɛyeɔ nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ, bɔ mɔ ŋɔɔ lɛ kɛba sɔlemɔ akɛ communion, no bɛ mli, amɛkɛ amɛnine wo sɛsɛ mli yɛ jɛmɛ. Shi amɛ fɛɛ amɛyakpeɔ ni wɔ Nuumo Kakadaŋ ni ji Nii Yemo Obroni, ebaatswa shi, ni ebaabi wɔ La jemawɔji 95 lɛ gbɛ, koni ejɔɔ amɛ, ni amɛkɛba.